Gents, muito boa noite, muito boa tarde, mais um live, Praia para Todos, análise de um candidato. Corpo, a mim ta considerar corpo de lixo. Hoje foi um mágoa para mim receber esse vídeo de um alguém que só concorre para presidente ta dispreza un mai di fidju ô un mudjer na palku, na kumísiu, mudjer fóra di palku. Djentis, oji N sta ben rivoltadu. É na língua di povu ki N sta faze es live li, ku mágua, purki vós di povu é di povu, é ka vós di pulítiku. Nton, anos nu ta difende povu. Tudu imigranti konpartilha. Nhos pripara. Ken ki ta toma kafé, toma se kafé. Ken ki ta kume se matutanu, ses bolaxinha, ses koza, nhos poi na ladu. Purki disrespeitu di pulítikus pa povu koitadu, nu ka ta dimiti. Kel-li ta fladu diskriminason. Kel-li é ka rasismu, pamodi prétu ka pode ten rasismu kóntra prétu. Kel-li ta fladu diskriminason, disvalorizason di un prizidenti di kanbra ta subi na pódiu ta insulta minina ki sta fóra di palku. Kel-li é sô un levianu, kel-li é sô un algen sen konhisimentu ki ta faze es li. Djentis, nhos skrebe nómi di algen, nhos konpartilha pamodi live é duru. É duru, é ka di malkriason, é duru pamodi é real. N ta prizenta vídiu, nhos ta pode odja. Nhos, nhos ta faze nhos análisi, ami N ta pâpia. Tudu algen konpartilha live. Tudu algen konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Xa-m konpartilha live pa N pode ben poi kel live. Pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Korpu di lixu, Abraão Vicente disrespeta mai di fidju, disrespeta minina, disrespeta koitadu, aí el na palku di kumísiu ta papia ku minina, ta insulta koitadu baxu di palku. Kel-li ki é prizidenti propi ki nhos kre? Dja nhos ba ta konpartilha. N sa spera nhos tudu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. É un live ka mutu lonji, ka mutu duru, ok? É ka mutu lonji y é un live kurtu, mas nu ten ki analiza-l ben, purki koitadu merese amor, karinhu, atenson. Koitadu merese instruson. Kuandu abo é un líder, Kel-li ta bai pa sinhor Abrão. N ka krê ben txoma-u di Kabrão, má N ten ki txoma-u di Kabrão, pamodi bu disrispeta un mai di fidju ki é móda bu mai ki pariu. Abo bu ka ta rispeta mudjer. Abo bu ta troka bóka ku mudjer. Pur isu ki es ta txoma-u di mudjerinha, purki bo bu ka ten rispeitu pa un algen ki prisiza di kumida, di ses fidju ten oportunidadi. Abo é si ku ta ben ser prizidenti di kanbra? Abo na, abo na plenu kumísiu pa bu ta txoma minina. Na, djentis, kel-li, nhos ki ta ben lé kuzê ki el fla. Kel-li é ka mi ki sa ta ben fla nhos nau, djentis. Djentis, kel-li, kel-li é nhos ki ta ben lé Kuzê ki el e fla, ok? Djentis, nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha, pamodi live inda ka kumesa. Live inda ka kumesa nau, kel-la é ka live inda nau. Txoma tudu mundu, pa ningen ka ta dja-m. Pa ningen oji ka ta dja-m. Pamodi ki dia ki nu odja un kandidatu na Kabu Verdi ta diskuti ku un algen Ael na pódiu, ael ku mikrofóni ta diskuti ku minina ki sta baxu di palku. Mo kel-li ki é stúpidu, amo bai stúpidu própi. Oji, i antis, N ka se si nhos ta aguenta live di oji. Oji, ami N fla nhos ki es luta é di tudu, é para todos. É luta di para todos. Txeu algen sa pensa na praia para todos, é luta para todos. Koitadu ka pode ser diskriminadu. Ok Djentis N sa ta ben kumesa Xanpanha ke live Djentis konpartilha Nu subi-l nu subi-l Nhos txoma minis txoma minis txoma minis txoma minis Nu subi-l Pamodi Djentis nhos obi un koza Nos ki ben imigrason. Anos nu ben di família koitadu. Ami, nha família, nha pai éra imigranti, má i ta fladu koitadu pa nu tudu anos éra un sô povu. É ka pamodi mi N tinha ki kel otu ka tinha ki ami é riku, nau. Ami, nha família djuda txeu família, ka sin? Mas N kria déntu di pobréza purki tudu nhas amigu, nhas família, tudu algen a vólta di nos éra póbri. Nton, anos nu ben imigrason pa ben djobe vida pamodi país ka ten di da-nu. País ten di da-nu, ma pulítiku nunka priokupa na ten di da-nu, di nu splora kel ki nu ten. Nton, nu sai nu ben djobe vida. Nton, nu ben di koitadu. É ka un pulítiku ki sa ta konkore pa prizidenti di kanbra ki se mai éra kusturera. N ka, N ka sa ta, djentis, N ka sa disrispeta se mai. Se mai éra kusturera. Kusturera nunka é riku. Nhos sabe kel-li, ka? Nton, nu ben odja un kuza li. N ka ta ben entra na kel ladu la pamodi e ta e pode ofende ses irmon. N ka kre pa kel se irmon ki é psikólogu, kel kel otu Visenti, ki N skese se nomi, diskulpa-m pamodi N poi bu mai, ma N ta torna tra-l, purki nos tudu ben di família pobri, nos tudu ben di koitadu. Algen na Somada, algen na tudu kau, na tudu Kabu Verdi. Nton live inda ka kumesa nau ok djentis nhos para n panha kel live pa n poi pa nhos ben odja pamodi é ka normal alex kela nau nton dja n korta dja n korta di mai n sa fla di mai kusturera é ka pamodi ten mau mai nhos intende é ka ten mau mai so ki mai kre pari un fidju kel fidju la kel é ka algen N ta fla nhos klaru, E ten bon mai, má un kustureru é ka riku. Nton nu debe rispeta koitadu. É kel-li ki pô-m limia se mai, purki se mai éra kusturera. Nhos sa ta ntende? Nton nu ten ki rispeta koitadu. Nos na Voz di Povu nu ta difende koitadu. Ok, gentis? Nu en odja es live. Xa-m subi son. Nu en obi kuzê ki el e fla kel-li ki é prizidenti propi. Gentis, kel-li ki é prizidenti. Pa nu asilera na varias arias. Nu ta ba limpa, nu ta ba limpa, senhora, nha kalma. Senhora, manda un algen li pa ben asilera. Algen dja meste asilera intilijensia sima kel omi ki sta la na kama. Deu, odja li, gentis, nhos para. Gentis, e fla mudjer meste intilijensia mo kel omi ke tene la na kama. Gentis, ami N ka si se pa N koba-u ô pa N insulta-u, má ka kre ka vale pena pamodi sinon ta fika fatela. Francisco ka ta bandona koitadu. Francisco ka ta diskrimina un algen ki ka ten skola. Francisco ta valoriza ser umanu. Abo é ka umanu. Abo é aroganti. Bo bu ta diskrimina povu di bu nason. Bo bu ta disvaloriza spiritu ki Deus kloka na kada ser umanu. Pamodi nos tudu é algen. Ka ten ningen ki é menus intilijenti. N sa ben da-u un informason. Ba skola ka ta torna-u intilijenti. Intilijénsia algen ta nase ku el. Un rabidanti ki ta bende toresma é intilijenti, purki intilijénsia é ka na skola. Skola ka ta da-u intilijénsia. Abo é un gaju stúpidu ki ta disrispeta tudu i todos. Ami, modi ki é pusível ki é pusível algen ta kóre tras di kel levianu la? Nhos responde-m. Nhos odja un kuza, ami, kel-li N sta da-u aula. Ami, si é mi ki sta na palku ta pâpia ku minjer pâpia sin, N ta fla-l, no, nhos traze-l pa palku, el ta pâpia, N ta fla-l kual é prujétu ki N tene. Mudjer faze-l pergunta kual é prujétu ki el tene pa praia, pamodi el ka ba obi kumísiu na undi ki el sa ta insulta, so insulta Francisco, el ta bai, el ta papia so mal di se kandidatu. Povu di Praia kre sabe kuze ku ten djuda Praia, nu kre sabe kual é prujetu. Abo kel é mal? Bu ta txoma mudjer di inkapasidadi pa el ka ten intelijensia moda kel se kandidatu ke tene na Kambra Munisipal di Praia. N ta torna ripiti-l, nhos ta obi-l ben, mo ga, eli, eli, mos li, eli, gaju li, gaju li misti N ka sabe nen kuzê, purke el e ka ten piedadi di ningen. Abo, nhos obi, gentis, nhos obi kuzê ki e papia, ok? Nhos para li, gentis. Nhos obi. Pa nu aselera na varias arias. Nu ta ba limpa, nu ta ba limpa, senhora, nha kalma. Objetivu, oia la. Senhora, fala un algen li pa ben aselera. Algen dja meste aselera intelijensia sima kel omi ki sta la na Kamara. Es algen dja kumesa nervu dja ben. É kes algen ki ta atxa ma es ta difende praia ki afinal es sa ta Gentis, gentis, Pa nu aselera na. Gentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m, kuzê ki nhos atxa pamodi N debe fla Abraon? É kel-la ki nhos krê pa prizidenti di kanbra? É kel-la ki nhos krê pa ser prizidenti di kapital? Nhos responde, gentis. É tristi i é vergonhozu. Nunka nu odja un prizidenti ô un kandidatu na ninhun lugar di Kabu Verdi ta diskuti ku un koitadu, ku un koitadu, koitadu signifika kel mudjer fla-l si, Kuzê ki bu tene pa nos? Kual é obijetivu ki bu tene pa nos? Kel-li é un pergunta mal. Se lixu ki bu tene pa nos, pamodi el ta papia sô di lixu di praia, el ta papia pa praia é lixera, pamodi el é lixu. Nhos obi un koza inportantísimu li. Es gaju la, nunka N imajinaba pamodi se leviandadi staba na dja ultrapasa, el dja ka sta levianu nen idiota, el dja sta na un otu dimenson. Abo bu ta ama bu mudjer? Abo é si ki bu ta trata mudjer? Abo bu ta ama bu fidju? Abo é si ku ta trata mai di fidju? Abo bu ka ten umanismu na bo? Kuandu bu ten un kapasidadi más di ki un algen en termus di artikulason ô di konhisimentu ô di informason, si abo é un líder, bu ta brasa kel ki ten ménus konhisimentu. Má kel dóna la ka disrespeta-u. Dóna sa ta obi-u ta pâpia sô di aselera. Aselera kuzê? Nhos responde-m, gentis, modi ki un país ta faze un un kumísiu na aselera? Aselera go kuzê? Nhos, gente, nhos responde-m. Eli, nhos responde-m. Oh, Fernando Pereira da Horta, ka bu koba, ka nu koba ningen. Gentis, nhos obi, ken ki ta apoia Francisco, dizimola, ka nhos koba ningen. Gente, algen ki más ta kobadu é mi. Algen ki más ta kobadu é mi. Pa ningen ka responde ningen ki ta apoia kel maluku, kel jato, kel kel ka ten. Obi un koisa li, modi ki bu ta faze un kanpanha ki nu sa ta ben asilera tudu kuza di praia? Ausilera, fla-m asilera kuzê? Fla-m, fla-m, no, bu ten ki splika-m kel-la ki mudjer fla-l. Asilera kuzê? Gentis, kel-la é konportamentu di un kandidatu ki ta fla sa ta ben asilera. Mi ka sta fla-u di mudjer no, di mudjer é otu, é otu, é otra stória. El é ka ten étika, el ka ten mural. Agora ki bo é un kandidatu, bu ta leba prujetu. Kuzê ki bu ta leba? Más formason, más bolsa di studu, más kondisons sanitáriu, más konstrusons di di kuartu di banhu. Más tetu di kazas, más oportunidadi pa jovens ten ses txon ô pa ten ses kaza, más rua más alinhadu, más urbanizadu, na undi ki piskador, pexera ta ten un milhor kondisons en termus di ses taxa, ta dadu formason a piskador, a pexeras, a rabidantis pa kon ki es ten un milhor kumérsiu, pa ser más ijiene. Pa undi pa ten más jardin, pa kada jardin ten se kuartu di banhu, purki mininu as ves pudia pupu tras di, tras di jardin. Ó mininu sai pa ba xixi tras di jardin, sima mi N odja na Kabu Verdi. Mininu na skóla primária ta pupu tras di ses skóla, ta xixi tras di ses skóla, rapazinhus ta ba spreta, ta ba spreta minininha. Abo kes mininus es sta tudu perturbadu i tudu ku prubléma mental. Pamodi mininu ta kóre. Ami, ami, na, ami na, na, te, na, na, na terasu di kaza ki N staba, ki é tras di skóla, N odja mininus ta kóre, rapazinhus ta kóre, ta bai ta fika ta spreta, má la sta minininha ta xixi, ta pupu tras di skóla. Pamodi skóla ka ten kuartu di banhu. Nhos tene sentidu. Pa ten melhores kondisons na transporti, pa ten melhores kondisons na kultura, pa ten más disportu, pa ten más insentivu a imigranti a ba invisti na praia. A el, el tene un kanpanha di aselera. Ami N ka sabe aselera é kuzê, mo. É sô algen sen kabésa. Abo ta aselera, no, bu ten ki splika-m. Aselera praia, modi ku ta aselera? Gentis, N sta perpleksu ku txeu algen ki N pensaba tinha kapasidadi di rasiosinu ta apoia es gaju li ta insulta mudjer baxu di palku ta insulta un algen ki sa ta faze-l pergunta komu un kandidatu nen e ka ser prizidenti komu un kandidatu ta fla-l kual é objetivu ki bu tene pa nos aí el ta briga ku mudjer ka ta kaba ku un koisa Abraão Vicente, abo é um incentivo a cria distúrbio e a guerra e a, e, e, e a doença mental de jovens dentro de praia. Porque em vez de alguém te chamar a atenção, tudo está falando, Nós imagina que ela está falando bullying. Kuzê ki nho sa ta faze? Abo bu ka ten noson du nada. Ami si N ta pensaba ki bu ka tinha kapasidadi, kada dia bu sa ta prova-nu bu inkapasidadi di ser umanu. Bu ka ten amor própiu, bu ka ten inpatia, bu ka ten konprenson, bu ka ten intendimentu, bu ka ten nada. Umildadi zeru. Abo é un gaju stúpidu, abo é un gaju palhasu, levianu, purki povu óra ki ta ba vota na bo, es ta ba vota na bo komu se soluson. Si kre ken ki é kóntra bo, abo é se soluson. Abo bu ka sta la pa ken ki ta apoia-u. Txa-m da-u más un otu lison. Óra ki bu ta kandidata, poi kel-li, prende di un bês pa sénpri, irmon. Dexa di ser, dexa di ser kriansa. Bu sta ser levianu dimás. Óra ki abo bu ta kandidata, bu maior objetivu é kenha ki ka ta kridita na bo pa ba kridita na bo. Ku ta faze kanpanha. Abo kanpanha bu ka ta faze-l pa kenha ki ta apoia-u. Abo é estúpido, mano. Abo ka ten noson. Ami, si ami sa faze kanpanha, mi ken ki ta apoia-m? N se kuma ta vota pa mi. Si ken ka faze kanpanha, si ken subi kama N deta dia di kanpanha ta vota na mi. Abo ta faze kanpanha pa kes algen ki ka sta kridita na bo, ki tene dúvida. Abo dje, abo kuze ki bu ki bu sa faze? Abo bu sa ta poi algen ku raiva di bo, purki kel koitadu ki sa ta oiau ta konporta sin ku koitadu. Kuze ki el ta xinti? Abo atxa pamodi i kes algen ki sa ta apoiau ki sta tudu la pamo sa vota na bo? Abo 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 bu ka ten bu ka ten kabesa pa pensa abo Ulisses Ulisses Correia Silva ki tene Abrão nes do disi Ulisses Correia Silva dja larga mos li riba txada pa dizaforu es ta dexa Abrão bai da ti da barku na rotxa Abrão eli obi li na fin Deus ta julgau. Ka bu, ka bu spe, ka, ka bu, ka, ka, e, obi, abo Deus ta dexa ke, ta dexa-u abo pa governa povu. Abo koitadu ta perguntau kual é objetivu en vez ele, abo bu ka ten, bu ka ten, bu, bu ka tene puder di análise. Bu meste bu irmon ki é psikóloga, Jacob, pa ba papia ku bo pa, bom, mi N ta dimira, bo Jacob, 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 abo kel-li tanbe ta sai di kabesa ku bo. Abo ku un irmon di kel-la bu ka ta xinta pa bu papia ku el pa bu da-l orientason na vida. Odja un koisa li, abo komu un prizidenti di un kandidatu a prizidenti ki sa ta ba pa kandidatura, ku sa na un kumísiu, ki un algen, si ke kel algen koba-u, insulta-u, kili kela, abo bu ta abrasa-l, bu ta da-l amor. Bu ta da-l konfortu. Bu ta pô-l lus. Sima N fla, mi N ta poi lánpida na menti di algen. Ami ten txeu algen ta koba-m. N ka ta ben, ami nunka N koba ningen. Ten algen ta koba-m pamodi N faze nha mai ma kriason. Ta koba-m so fedu. Ten algen ki fla-m pa el ta mata-m. Monti kuza, ma mi N ka ta, N ka. Kuzê ki ta kontise? Ami N ka kandidatu, ka? Pamodi bu sabe kuzê? Abo bu ta kontribui pa distruison di menti di bus própi algen ki ta apoia-u. Purki algen ki ta apoia es ómi la, nhos tene prubléma di análisi, nhos tene prubléma di entendimentu. Gentis, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m. Si un pai ta abandona se fidju, ta diskrimina se fidju, Kual é klasifikason ku ta da kel pai? Bu ta fla si, Ómi la é mau pai. Tudu sosiedadi ta sabe. Agora bo, bu ta apoia un gaju di kela? Kel é algen ki ta apoia es gaju la. Abora ki bo é un kandidatu, é pamodi abo bu sta asima di nível di pensar di povu. Abo bu ka ten vizon men. Abo, mo, tanbe, tanbe bu ka txiga la, bo Ulisses ki pou la a forsa, sima bu da kel entrevista. Porque ami si mi é kandidatu, N skodjedu pa ser kandidatu, é pamodi mi N tene un vizon di águia. Abo bu vizon é ka, é, é ka, abo di bo, di bo é segisi. Abo, Abraão Vicente sa ta konduzi un grupus di algen ki ta apoia-l tudu pa tomba. I MPD sa ta ben tomba ku es. Ulisses ka ta txomau atenson, Olavo ka ta txomau atenson, ministrus di MPD ka ta txomau atenson, diputadus ka ta txomau atenson. Abo bu ka ten un mentor pa instruiu manera di bu sta na un palku. Abo bu ta faze, abo bu pensa bu sta nen na filmi bu ka pode faze kela. Bu ka pode ser ne abo si bu ba ser un palhasu bu ta faze kuza pa algen ri bu ka ta ba kria raiva na algen abo go un kandidatu ta ba poi raiva ta poi tudu kel populason ki sta la pa da riba di kel mudjer abo abo i ka omi é pur isu ki es ta txomau di panuleru es ta txomau pamodi bu ben live bu papia tudu kel kuza li pamodi abo bu ka ten sensibilidadi di un ser umanu. Abo bu ka ten respeito pa ningen. Pa bo é vergonha di un omi. Abo é ka omi. Porque abo é moda un padri na altar, é moda un bispo na altar, é moda abo la bu sta moda un Jorge Neto, moda un presidente. Abo bu sta tudu algen tene foku na bo. Kuzê ki bu sta ta tra di bo? Raiva. Diskriminason. Abo e pa kela ki bu sta la. Tudu kel dinheru ki MPD sa ta invisti é pa kel levianu sta na tudu kel leviandadi la. Nhos responde, gentis. Gentis, modi ki un guvernu ta gasta milharis pa kel levianu la na palku? Nhos responde. Abo tudu algen, abo kuantu más leviandadi bu faze, bu sa tonba bu kabésa. Kuantu más leviandadi bu sa faze, Deus sa ta odja-u. Abo atxa pamodi Deus ta da-u es oportunidadi? Pamodi nhos sa pensa ma nhos sa ganha ku makakisa, ka? N fla-u, N ten live, N ten live más pa frenti sobri urna. Kel N ta dexa-l un poku más pa la purki ten koizas ki ta ben ser reveladu. Pur isu ki N ta fla tudu algen di Kabu Verdi, tudu kabuverdianu, mi N ka sa ta fala pa algen ki ta apoia Francisco. N sa papia pa kes algen ki ka ta apoia ninhun, kes algen ki sta na dúvida, kes algen ki sta na bu kanpanha la ki sta pagadu. Kel gaju ki sta la, kel é un pena di morti. Kel-li é un disgrasiadu ki sta la. Kel-li é un ómi ki ka ten ninhun vizon pa praia. El é sta na leviandadi. Kel-li é pa nhos odja ti ki nível dimokrasia ô MPD dja txiga. MPD, kel MPD di gosi li, anhos é noju, anhos é un vómitu. di partidu. Anhos é ka partidu. Purki kel konportamentu di un kandidatu, kel é pa algen ki ta apoiau, ki é ignoranti, ki é brutu, ki ta briga, ki ta diskuti, ki ta faze kel ki la. Abo kandidatu. na palku ta diskuti ku mudjer ki sta na txon. Man, bu perde grandi oportunidadi, bo bu ka ten vizon, bu ka ten sabedoria, bu ka ten entendimentu, bu arogansia dimás. Abo é un oportunidadi, un ómi di TikTok, un ómi ki ta papia bunitu, un ómi ki ta faze tudu leviandadi, ki tudu algen ta konpartilha el se disparati. Abo un oportunidadi la sina, ma ta fladu, óki segu é segu, e ka ta odja. Abo kel oportunidadi ku tivi la era un oportunidadi di bu paraba, di bu dixiba, di bu baba na el, di bu da el mon, di bu trazeba el pa palku, pa mudjer pa fla si, faze kel pergunta ki bu faze-m. Kel mudjer ta fla si, kual é objetivu ki ten pa mi? N ta fla si, fla-m tudu kel ku ten di fla-m, kaba N ta responde-u. Mudjer ta kapa bu ta fala kuza. Não, mi tene projeto pa juventude, N tene projeto pa criança, jardim, N tene keli, N tene kel otu. Kel mudjer mesmo ta fala, uau, e da-m un atenson, ainda ki N ataka-l, pa N sabe kuze ki e tene pa el da-m. Komu bu ka ten di da-l, é pur isu ki bu konporta si. Si bu tinha bagajen, bu ka ta konporta asi. Ora ki ómi ta sta na lus, kel algen ki sta na skuru sô txiga na bo i ta da na lus. Pamodi lus é pa un, é pa todos. Abo é un gaju sen noson. Abo é un perdison ki mpd sa ta sbanja dinheru a toa. Ulisses Correia Silva, mas un prova sima bu faze ku TACV, sima bu faze tudu kes porkaria di negósiu ku Djeu, ku Ilheu di Santa Maria, sima bu faze ku kes tudu merkadu di koku, mas un bes kel dinheru ki bu sa ta gasta nes kanpanha ku kel levianu la, kel-li mas un bes ta mostra inkonpetensia di un primeru ministru. Ku tudu kandidatu pa poba, bu tinha Dirk, bu tinha Livramento, bu tinha tudu algen ki pode tra di un kalker lugar. Bu en traze kela ki é un prejuizu não só di dinheru di MPD não, di fundu di MPD e dispôs de kria prublema mental na jovens di Cabo Verde. Porque e ka ten postura, e ka ten sabedoria, e ka ten étika, e ka ten moral, e ka ten inteligência, e ka ten, e ka ten empatia. Empatia ta signifika e, e ka ta entrega pa el resebe, nen pa el resebe pa el entrega. É un gaju, un arvi kortadu na rais, e ten ki kai. Nton, pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li, es Abraão Vicente, kel é un vergonha di un pulítiku ki nu tene na Kabu Verdi. I tudu nhos ki ta apoia-l, N ka sa ta ben disrispeta nhos, nau. Nhos tene prubléma gravi na nhos konportamentu, na nhos família, na nhos trabadju, na nhos dia-a-dia, pamodi bu ka pode tene kabésa na lugar pa bu apoia un kandidatu ki ta subi na pódiu ta diskuti ku un mai di fidju koitadu ki ta faze-l pergunta. Kual é objetivu ki bu tene pa nos? N ta torna ripiti pa nhos odja pamodi N ka sa fala mintira. Nhos obi ben klaru, nhos obi-l ti fin klaru, ok? Para li, N ta torna pô-l di prinsipiu. Nhos obi. Pa nu asilera na varias arias. Nu ta ba limpa. Nu ta ba limpa. Objetivu di Praia. Djentis, djentis, kel-li ki é kanpanha, Djentis. Abraon, abo é mizéria di povu. Abo é tristi. Abo tene prubléma gravi. Bu ka ta subi kama. Abo ka ta txiga pértu di bu mudjer ku bu fidju pa bu xinti kalor umanu. Bo ka ta xinti kel-la? Abo bu ka ta odja pamodi óra ki bu ta trata un sidadon mal é pamodi bo bu ka tene kondisons, karáteris di difeitus pa bu sta dretu dentu di kaza ku bu família. Bu ta konsigi subi kama di bu deta en pas. Bu ta konsigi mostra amor pa bu fidju ta kel konportamentu la, amor pa bu mudjer ku kel konportamentu la. Abo un kandidatu, abo un lider, abo é ki raiu di lider ki abo é? Abo kel-la ki é lideransa ki abo é? Kes ekipa ki sta djuntu ku Abraon Vicente ta trabadja, mudjer di enbaixador ki é Didico Monteiro, Eurico Monteiro, Eurico Monteiro enbaixador, bu ta dexa bu mudjer, xa-m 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 bai na Eurico porque el é pai di nha primo, nha primo nha primo irmon, nha primo irmon, Eurico Monteiro, bu ta dexa bu mudjer ba fika kandidatu a prizidenti di asenbleia ku kel levianu la na palku? Pa bu mudjer ka ten konsiensia di analiza ki kel-la sa ta digridi imajen di bu família, di bu pesoa, di un enbaixador, di un partidu ki bo é enbaixador ô di un guvernu. Pa ningen dentru di mpd ka ta txoma es dodu la atenson di konportamentu disviavel. Pa ningen di mpd ka ta txoma mos la atenson pa konduzi-l, pa splika-l ki la e ka sta pa se kerer. Abraon ka pode subi na mikrofoni pa papia kel ki el kre. El tene un partidu i un guvernu pur ditras ta gasta milharis di kontu. Olavo Correia Silva, ka, Olavo Correia ki di ka ta da-u vergonha po ta dexa kel doidu la ta, ta funda barku di MPD, barku di guvernu. É sin ki es governu li kre bai pa legislativu. Tudu kes konportamentu ki es sa ta ten la ta ben ser tudu uzadu na legislativa. Pamodi pelu frutu se kunhese arvuri. I dispos di dirota di korpu di lixu, N kre odja na undi ki nhos ta ba mete kel maluku la, N ka sabe na undi ki nhos ta ba pô-l. Pamodi txoma-m di duenti mental na Mérka. N kre odja na undi ki nhos ta ba pô-l. Pamodi di kel-la, povu ka kre-l na ninhun ária más. Purki fin di mpd é ku es levianu. Es levianu ki sa rebenta ku mpd. É ka obra ki mpd ka faze nau. É ka obra nau. Pamodi el tudu imigranti ki sta na diaspura, N sa ta manda un mensajen muitu forti. Nu ka kre es guvernu li pa nada, nen pa panha lixu. Nu ka kre es guvernu li pa se diputadus entri di parlamentu pa kai, si pa kaba ku moku pa kel guvernu li, kanpanha ki nu ten di ben faze. Pur isu ki N ta fla PAICV, diásparu sa na vós di povu. Kel-li é mensajen ki N sa manda pa Rui Simedo, pa Janira, pa tudu es. Francisco N sa faze-l se kanpanha pamodi el é un líder. Agora, pa guvernu di Kabu Verdi, é tudu mundu sta li, tudu imigranti, nos votu go ta konta. Gentis, so pa nu faze un análisi li si li. Karton brumedju, tudu algen ki ta da karton brumedju a es guvernu li da un dedu pa altura. Tudu algen nes live li ki ta da karton brumedju a es guvernu li. pa da un dedu pa altura. Tudu algen nes live li, djentis, tudu algen nes live li ki ta da karton brumedju a es a es guvernu, nhos obi, tudu algen, tudu algen ki ta da karton brumedju, nhos obi li, djentis, tudu algen ki ta da karton brumedju a es guvernu pa da dedu pa altura. Djentis, moku algen, moku, sen exseson. Kuzê ki sa ta kontise? Es autarkia li ki Deus ta djuda ki nu ta ganha. Si kre nhos faze makakisa, ma N tene live di urna. Nton, es es kabrão, pamodi si ki é pa txoma-l, es kabrão e ka merese konfiansa di kabuverdianu. Sô algen ki tene prubléma ki ta da-l es konfiansa. El sta ta distrui imajen di mpd. Kes algen ki pode sinpatizaba pa el ta fla-m, Ómi la ka tene kabésa, ómi la ka tene konpeténsia, ka tene amor, ka tene enpatia, ka sta ku kualidadi purki el ta diskuti ku un koitadu. El na palku. Imajina el prizidenti. Dja, dexa-m faze nhos un pergunta li. Nhos imajina Abraon prizidenti di kanbra? Nhos ka ta konsigi imajina. E ta sai na, e ta ratxau bafatada na rostu propi, se e puder. E ta dau ponta pé den pa bu sai di dentu di kanbra. E ta sotau, e ta insultau. Sima el nen e ka ser prizidenti, el na kanpanha pa djo, nhos imajina, djenti, nhos faze un analisi mental pa nu pudi konprende situason li. Ael nen prizidenti e ka ser, el e sa ta djobe votu, e sa ta mata algen, imajina ael prizidenti ki ningen ka sta riba del. Nhos imajina, nhos imajina ael xintadu komu prizidenti, kuze ki el ta fase? Djenti, se puder ratxau bafatada, ta, mo, se, mo, el, nhos, el, N sa fala nhos kuza sériu. Porque a el el ta djobe, a el na ta djobe apoio, es ta da algen ku pou, imajina go, es es abandona koitadu. Nhos imajina go, a el, presidenti, kuzê ke ta faze? Dja, nhos imajina li, algen ta para simitériu. Nhos obi zenza pa nhos. Nhos ta vive, nhos ta vive na rua un mo dianti, un mo tras. Nhos fidju ka ta txiga nunhun universidadi, nunhun kulejiu. Nhos pode abri kaza di prostituison dentu di praia. Kada mai poi se plaka di nomi di ses fidju pamodi prostituison. Pamodi kel-la ki el ta faze. I el ta faze promoson di disviu di omi. El ta faze un promo, el é un lokura. Nunka nu oia lokura di kel-la pode kontise na Praia. Dja e festival ti di kes algen trapadjadu. N ka meste nen fla nomi pa ka ben insulta algen. Pamodi algen ta atxa ma N ta insulta. Pamodi diskriminason. Mi N ka favor, ami N ka kontra gay nau. Ami N ka kontra gay. Ma N ta atxa ki nu debe ten un un omi é omi. Un omi nkuantu é omi é omi. Ami sin ki N ta odja. Un mudjer é mudjer. Agora, si bu kre ba djobe bu omi, bu kre ba djobe abo é mudjer, bu kre djobe mudjer, kel é bu prublema. Ma ka bu ben poi nha fidju ku kel koizas la na kabesa. Nton, kel konportamentu di kel gaju la é un prublema pa Kabu Verdi. É un prublema gravizísimu. É un leviandadi ki ka ten tadju. É un leviandadi sen limiti. Pamodi ka ten normas, ka ten mural, ka ten étika, ka ten esensia di un ser umanu. É filmi terror, é pena di morti na praia. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, si nhos kre disgrasia, pena di morti na Kabu Verdi, kriansas pa ser violadu, kriansas pa ten fidju ku 13, 14 anu ke gravidez prekosi, mininas prostituta pa tudu banda, droga, alkua, é kela ki ta ba da konsekuensia, violensia, matansia, é kela ki ta ba da. Dja é ka so di ka ten, dja é ka lixu. Kel konportamentu di kel gaju la é un morti dentru di Kabu Verdi. Pamodi el ta lastra, porque el ka ten postura di un lider, el ka ten postura di un omi di palavra. E fla ke ka ta ser kandidatu. Kuzê ki e mostra nhos? E ser kandidatu ô e ka ser kandidatu? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Xa mostra nhos. Ok? Nhos para li. Nhos obi. Obrigason tanbê moral i étiku komu pulítiku i komu un algen públiku, dexa klaru siginti, ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. N ta faze es diklarason pa sinplis faktu di N krê da stabilidadi a nha ekipa, a prujetus ki N sa ta trabadja nel i a da stabilidadi a nha própi kabésa. Mi N ka krê faze párti di ninhun jogu pulítiku, di ninhun algen, di ninhun grupu. Pamodi ten un frazi ki ta fladu ki é mutu verdadi, ki é, Si bu ka ten un planu pa bu vida, algen ta uza bu vida pa se planu. Ami N ka sa ben ser parti di stratéjia di ningen pa kria ruidus, nen na Santa Katarina, nen na Praia, nen na Mindelu, nen na ninhun otu parti. Ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. Nhos risponde-m. N ta torna ripiti-l, N krê obi nhos risposta. Mi N ka sta fla nhos nada más. Nhos risponde-m. Ta pensa ma é nha obrigason tanbê moral i étiku komu pulítiku i komu algen públiku dexa klaru siginti, ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. N ta faze es diklarason pa sinplis faktu di N krê da stabilidadi a nha ekipa, a prujetus ki N sa ta trabadja nel i a da stabilidadi a nha própi kabésa. Mi N ka krê faze párti di ninhun jogu pulítiku, di ninhun algen, di ninhun grupu, pamodi ten un frazi ki ta fladu ki é mutu verdadi, ki é, Si bu ka ten un planu pa bu vida, algen ta uza bu vida pa se planu. Ami N ka sa ben ser párti di stratéjia di ningen. Nhos obi li, Si bu ka ten planu pa bu vida, bu ta ser párti di planu di vida di algen. El e ka tene planu de serba prizidenti di Kâmara di Praia. Nhos obi es mensaji muitu forti. Na se kabesa, Praia staba kemadu, distruídu, ka izisti, paradoksal, inpusível. El Praia ka sta na se planu. Planu ta signifika antis di bu faze un kuza, bu ta kria un ideia a volta di kel kuza ku sta pensa kria. Bu ta kria un planu pa bu alkansa na kel kuza. Purki bu ten un planu adikuadu ki é stratéjias ki bu ta poi di akordu a bu planu pa bu konsigi alkansa kel kuza. Ker dizer, bu sa ta plania futuru. Agora, ora ki bu ka ten planu, bu ba toma un kuza sen planu, signifika ki bu kurason ka sta la. Bu ideia ka sta la, pamodi é ka bu planu, é ka bu prujetu, é ka bu, bu ka ta ten empatia, bu ka ta ten amor, bu ka ta ten, bu ka ta ntrega, pamodi é ka sta na bo, bu ka tene kel simenti. Si N fla-u pa bu simia-m midju, ma bo tene Gran di bongolon. Bu ta poi bongolon pa da midju? É sin ki é planu. Si ami N ka tene, si ami N ka tene planu, pamodi ka kela ka sta na se planu. Se planu é otu kuza. Se planu é ka kela. El, nton, é kre poi bongolon pa da midju. Kela é inposível. Nton, kuzê ki sta ta ben kontise é un kaus. ki es indivídu sa ta ben traze un konsekuénsia gravi pa tudu kabuverdianu au longu di monti jerason. E ten un konsekuénsia gravizísimu. E ta afeta kriansas, adulesentis, jovens, adultus. Idosos e nova gerason. Porque é um prejuízo pior di ki Oscar. Porque Oscar tinha um plano di praia. Só ki é ka faze tudo kuza. Es kume um monte di dinheiro, um monte di korupson na Câmara. Ka assim? Mas faze algum kuza. Keli, keli ka tem plano. E foi ka sta na se plano. Si ka sta na se plano, é ka tem di da. É moda um mudjer tem um fidju sem plane. Óras ki un mudjer ten un fidju sen plania, nen pai el ka ta ten di fidju. Pamodi ómi ta nega-l purki es ka ten planu, es ka ten prujétu. E ba, e ba, e ba deta kel un dia sen kamizinha, e panha gravidez, e ben fla ómi, ah, mi N tene fidju, bo na. Mi, mi N ka fla-u pa nu ten fidju. Nton é si, kel mininu ta sufri. É sin ki es gajus li kre praia. Nhos ta ntrega praia na mon di kel disgrasiadu li? Nhos ta ntrega praia na mon di kel malfetor li? Nhos ta ntrega praia. Kel-li algen ki ta apoia Abraon Vicente. Bo ki ta apoia Abraon Vicente, abo bu sta duenti, bu tene prubléma mental, bu tene prubléma gravi di entendimentu i konprenson. Bus razon sta ka razon. Bu razon sta na sensibilidadi, purki bo bu ka sa ta preokupa ku lus di konhisimentu i sabedoria. Abo bu sa ta bai tras di un segu ki sa konduzi-u pa tonba, pa bu tonba se tras. Nhos odja fin di kel di kel entrevista di se li. Nhos obi li. Pa nhos odja, N ta torna pô-l di prinsípiu pa nhos torna obi. Nhos obi-l. Obrigason tanbê mural i étiku komu pulítiku, Mural i komu étiku, algen eh? públiku, dexa klaru siginti, ami é ka kandidatu a ninhun kámara na 2024. El é ka kandidatu. Ok. Faze es diklarason pa sinplis fatu di N krê da stabilidadi a nha ekipa, a prujetus ki N sa ta trabadja nel. Pa da stabilidadi a se ekipa, a prujetu ki el sa trabadjaba nel. A el da stabilidadi a kel ekipa ka izisti. Kel prujetu ki tinha ka izisti mas. Ka ten prujetu mas. Ok? Nu obi. I a da stabilidadi a nha propi kabesa. Mi N ka. Stabilidadi a se propi kabesa. E tene stabilidadi. É pur isu ki e tene es konportamentu li. Pamodi kel se ekipa i kel tudu kuza ki el tinha pa el trabadjaba, el kela dja kaba. Nton, pa el da stabilidadi a se kabesa, el ten ki staba ku el. Nton, komu el ka ten el, nton dja el, é mau bu tra un planta rais. Kuzê ki ta kontise ku kel planta? El ta kai. Ka ten un planta ki ta krese sen rais. Nton, el dja el tra kel esensia, kel kontiúdu ki el tinha. Nton, es ben bota-l riba di palku. Es bota-l di un dia pa kel otu. Nhos obi. Nhos obi ben narativa ki N sa ta faze nhos. Faze parti di ninhun jogu pulítiku, di ni. E ka sa faze parti di ninhun jogu pulítiku. Gósi li gó es sta na jogu. Gósi es sta na jogu. Praia é pa jogu. Nhos responde-m. Praia é jogu. Gósi el sta na jogu. El fla el ka ta faze párti di ninhun jogu pulítiku. Modi ki un algen, modi ki abo bu ta apoia dipôs di tudu es interpretason li ki N sta mostra-u? Modi ki bu ta apoia kel gaju li? Responde-m. Responde-m modi ki bu ta apoia Dispôs di es interpretason li, responde-m, ki kontiúdu ki bu ten? Ki razon ki bu ten? Kel-li ka ten razon. Nhos responde-m. Nu ata bai. Ninhun algen, di ninhun grupu, pamodi ten un frazi ki ta fladu ki é mutu verdadi, ki é, si bu ka ten un planu pa bu vida, algen ta uza bu vida pa se planu. El sa ta uza-u. Nhos odja kuzê ki sta kontise li. N ta, N ta torna pega-l. El é ka tene planu, Ulis sa ta uza-l se planu i a el, komu el sa ta uzadu, el sa ta uza-u. Bo ki ta apoia es gaju li, abo é un algen uzadu. N sa ta faze interpretason pur parti. El é sa ta uza-u. Bu sa ta apoia-l, bu sa kóre tras el, bu sa ta skrebe na Facebook, bu sa kel-li pamodi el ki sa ta pâpia. El é sa ta, el é sô uzadu, el é sa ben uza-u. I a el gó ten un diferénsa, ki é injetadu dinheru na el. I abo, kuzê ki bu injetadu? Kuzê ki bu ten? Kuzê ki bu ta ganha ku es algen li ki sta uzadu? Ai el é pagadu pa el sta la. É ka sta la atoa nau. Abo go, odja prubléma ku sta poi na bu kabésa. El sta ta uzadu na un planu di Ulisses i el sta ta ben uza-u pamodi el sta pagadu. El, el dja el alkansa se objetivu. I abo, abo é mau. Abo é mau pa bu kabésa, abo é mau pa bu família, abo é mau pa, pa kriansas, abo é mau pa koitadus ki sta dentu di praia. Abo é mau, abo é seku, abo é pior di kel kuma el sta, el dja el pagadu. Abo go, bo ki ta mostra-m bu intelektualidadi, bu ta vive na eskuridon. Kel-li é el ki sta li djenti. Ami sa faze interpretason di kel-li. Mi N ka sa ta ben perde tenpu ben diskuti kel-li. Nu obi. Ami N ka sa ben ser parti di stratéjia di ningen pa kria ruidus, nen na. Ael é stratéjia di parti di algen. Abo é parti di se stratéjia pamodi el é pagadu. Abo é doidu. Abo é un algen doidu. Abo é un algen ki ka ten personalidadi. Abo é un algen sen karáter. Bo ki ta apoia-l. Pamodi mi sa ta faze análisi li sin baziadu nel. Pamodi se bu ka ta ben apoia un algen ki ta, ki ta viola bu fidju, bu ka ta ben apoia un algen ki ta mata bu fidju, ô ki ta sa, ki ta viola bu mudjer, ô ki ta faze-u mal, ki ta ba mata-u. El li sin, el sa ta mata tudu i todos. Purki el e ka ten nada di da. Es paga-l pa el sta la. I abo, kuzê ki es paga-u? Bu ka atxa pamodi pa bu leviandadi, pa bu dodisi, a partir di es mumentu li ki bu sta oia es live, di es interpretason, bu ka atxa pamodi bu sta ta trata bu kabesa di levianu? Pamó el e sa pagadu na leviandadi, abo go pamó el e sa na filmi, abo ta paga po a odja filmi? Na ta odja. Catarina, nem na Praia, nem na Mindelo, nem na ninhun otu parti. Ami é ka kandidatu a ninhun Kamara na 2024. Abo bu ta apoia un algen ki é ka kandidatu na ninhun Kamara? N kre algen ki ta apoia es doidu li. Bom, el sta pagadu. Responde-m, bu ta apoia un algen ki é ka kandidatu na ninhun kanbra? N kre pa algen di ki ta apoia es gaju li, ki ta apoia es mentirozu li, pa responde-m, bu ta apoia un algen ki é ka kandidatu di Praia pa ser prizidenti di Praia? Ami kel-la N ka persebe tinda. Quer dizer, praia é djuga batota, ka? Praia é djuga matraquilho, ka? Praia é djuga carta, é djuga xadrez. Praia ba djuga um seca pele, ka? Gentes, é vida. É geração em geração que ta sai de dentro de kel mundo lá. É famílias. É jovens que ta termina escolas. Jovens ki sa ta ben, mininas ki sa ta Djen, nhos sabe kuzê ki é prubléma ki nu tene? Mininu sen pai, ka sta algen ta kaza, ka sta trabadju, ka sta kondisons di vive, kau sta piora dia após dia. Agora nhos kre poi kel-li ki el é ka kandidatu di ninhun. Nhos, ami N sta papia pa algen ki ta apoia-l. Abo é mau. Tudu nhos ki ta apoia es kandidatu, ami dja N ta poi un pé atras peranti bu pesoa. Abo é ka algen di konfiansa. Abo bu ta brinka ku vida di bu povu. Abo bu ta brinka ku vida di bu nason. Abo bu ta brinka ku kriansas ki é futuru da revoluson di nova jerason. Futuru di amanhã. Homens e mulheres pa ser homens e mulheres di amanhã. Kes kriansas, anhos é kel-li ki nhos krê. Kes algen ki ta mora na kobon, kes algen ki ta mora ki ka ten kuartu banhu, ki ka ten agua, ki ka ten mai ta sai di kaza sedu ta ba bende, ta txiga li noti ka ta odja ses fidju dia nteru. Ki é mininu ki ta kuida di mininu dentu di kaza. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? É kel ómi li ki nhos krê poi pa ser prizidenti. Nha jenti, kel ki N pâpia ku nhos el é spiritual. N ten serteza ki bu konsiénsia ba faze un riflekson, ba pâpia ku Deus, bu obi kuzê ki el ta fla-u. Ba faze un riflekson. Nu tirmina kel parti li. El é ka kandidatu a ninhun. Agora, kuzê ki N krê fla nhos? Ael é kandidatu di inforka di povu di Praia. El é kandidatu a pena di morti di nova jerason. E ten un konsekuensia pior di ki Oscar. Merkadu di koku sta la. Mas agon sa fla nhos go, nhos sa ta odja kes mininus ki sa ta labanta 13, 14, 15 anu, na undi es ta bai? 4 anu di mandatu, un mininu di 13 anu, 4 el ta sta na 17 anu, kel di 14 anu ta sta na 18 anu, kel di 15 anu ta sta na 19 anu, kel di 16 anu ta sta na 20 anu. Ki futuru el ten? Agora, kes adu, kes mininus di 7, 8 anu, ki futuru es ten? Nhos responde-m ku kel manipulador li. N kre fla nhos ki vós di povu é spiritual. Vós di povu, N ka pagadu un sentavu. N ka dadu un dinheru. N ka pidi un dinheru. Pamodi verdadi ka ta kunpradu. Verdadi ka ta bendedu. Ami é ka manipulador. Ami é un algen ki sta li ki ta luta pa ben di tudu i todos, pa un Praia para todos, pa un Kabu Verdi para todos. É sin ki ten ki ben ser na legislativa, Kabu Verdi para todos. Ka ten djunta mon, djunta kabesa, keli kela nau, ka ten djunta mas. Gosi é para todos. Kaza para todos, kuartu banhu para todos i agua para todos. Gosi é sin ki é pa nu leba filozofia. Tudu djuntu, Cabral propi fla, Nos tera é di nos povu, nos tera é pa nos povu. Algen ki ke ki ta mata Cabral ka merese tene Kabu Verdi. N ten razon o N ka ten razon? Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Algen ki ta mata Cabral ka ten razon di toma Kabu Verdi, purki filozofia di Cabral é povu. E Francisco é um novo Cabral ki nase. Speransa na kurason di mai di fidju ki se fidju ta ser un mudjer ou un omi da manha. Ka kel disgrasiadu li. N ta para pa li. Kel é sugundu live. Nhos odja. Tudu dia N ta sta li. Pa pa paixão. Si bu brinka ku povu. Bu brinka ku vós di povu, purki vós di povu é nos tudu ki sta li. Un kandidatu ta insulta mudjer di falta di intilijénsia, abo é ka algen, abo é kandidatu, abo nen prizidenti bu ka é. Imajina abo prizidenti, kuzê ku ta txoma di kel mudjer la? E poi pulísia da-l ku pau. E poi kes guardas di ki Francisco kria monti pulísias i pulísias munisipais o suguransa munisipais o mo ki sa txomadu. Abo i kela ku ta faze é pa da povu ku povu, é pa kaba ku rabidanti. Pamodi abo ka ten amor, bu ka ten paixon, bu ka ten, abo é seku, abo é un algen vaziu. Sen nada bo so bo nen bu mudjer nen bu fidju ka ta partisipa na bo pa bo é vaziu si bu ten amor a bu fidju a bu mudjer bu ta ten amor a tudu kriansa e mai di otus mininus prinsipalmenti koitadu pur isu ki Francisco é ka bu kolega Bo ku Francisco é dos algen diferenti. Bu ka ten komu sta na undi ki Francisco sta. Bu sabe purkê? Nhos obi li. Nhos sabe purkê? Gentis, nhos sabe purkê nhos para li? Para N djobe un kuza li ki algen poi. É txeu mensajens ki ta entra. Nau, kel-li N ka ta poi. I N ka sa ta ben poi es imajen li, pamodi es kria un imajen del ta beja Ulisses Correia Silva, o si ta beja. Ami, kel-la N ka sa ben poi nes live li. Pamodi nen kel di montajen ki e faze kabesa si, kel-la N ka ta ben poi, purki Voz di Povu ta faze koiza ku verasidadi. Agora, si é verdadi, N ta poi fotu. Por enkuantu N ka ten serteza, N ka ta poi imajen ki ta poi ami en kauza. Purki kel imajen ki es poi ki sa ta kore tudu Facebook li na Voz di Povu e ten ki ser veridiku. N ka sabe si e beja Ulisses ou Ulisses beja-l, kel é ses prublema. Mas ami N ten ki ten verasidadi, é ka montajen. Por enkuantu algen ka ben, N ten ki ba da algen pa faze studu si é montajen ou ka montajen, purki kel kuza foi fetu muitu klaru. Foi muitu klaru. N ka ta ben pô-l nes mumentu li, purki N ta spera ki é montajen pa, purki si é ka montajen, purki ki, purki ki Francisco ka ta pode ta beja Rui Semedo? Purki ki Francisco ka ta pode bistidu di mudjer? Purki ki Francisco ka ta txomadu di panuleru? Gentis, kel é resposta ki nho nhos ta da nhos kabesa. Purkê ki Francisco ta odjadu komu un koitadu? Ta odjadu komu un omi matxu, komu un omi di família. Bu ka ta obi ningen ta txoma Francisco di panuleru. Bu ka ta obi ningen ta txoma Francisco di mudjerinha. Bu ka ta obi ningen ta poi fotu di Francisco ta beja otu omi. Pamodi ki kel gaju li ta podu? É pamodi bo é levianu. Un omi levianu é kapaz di tudu kuza. É pur isu N ta fla bo ki ta apoia-l. Bu sta na boti di leviandadi tanbe. Diskulpa-m, kuzê ki N sta ta fla-u? Bo ki ta apoia, abo sa apoia partidu, ma kel gaju li sa apoia bu partidu é mau kauza. Purki el, el sa reprezenta bu partidu. Abo bu sa difende partidu, ma el é un levianu. Pur isu ki es ta pô-l ta beja, es ta pô-l xintadu riba di ómi, es ta fla-l el é panuleru, el é kel-li, tudu mundu ta pô-l modi el ta sta na leviandadi. Pamodi un ómi levianu é piór di ki un idiota. Nhos sabe kel-li? Un ómi levianu é kapás di é más dodu di ki idiota. Pamodi é idiota, goi ta pasa idiota. El sta na otu kategoria más avansadu inda, di lokura. Pamodi é levianu. Pur isu ki si abo bu sa ta apoia-l pamodi abo é mpd, axu ki nhos ten ki papia ku el pa el dexa di se leviandadi. Purki kel koitadu pergunta-l kual é objetivu ki el ten pa koitadu, si é traze lixu pa praia ô linpa praia. Koitadu é pobri, meste kumida, meste trabadju, meste kondisons. Nton N ta para pa li gentis, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha, purki kel-li é sugundu live, kel otu N ten un óra i tal, kel-li sta dja N sta na un óra, un óra, dôs óra di nha trabadju, di nha ténpu ki N tra. Ku nha tilifoni, ku nha kansera, N ba trabadju 5 óra palmanhan. Kel-li é pa Francisco Carvalho, nhos ekipa, tudu nhos, nhos odja. Pa tudu algen di Kanbra Munisipal, ki mi N ten serteza ki Francisco ta ganha, pa nhos odja, purki ten un kabuverdianu ki ta luta, ki ki ka ta pidi nada, ki ba trabadju 5 óra palmanhan, sai 2 óra ben faze live, sai na 2 live i tudu dia sta li sakedu. Bu sabe pamodi? Pamodi Deus pon pa N orienta es kanpanha li na Facebook. Bu pode ba live manhan. Francisco ta sta na un live precisamente, N skeseba. Francisco ta sta na un live, xa N odja li. Xa N da nhos nobidadi, gente. Xa N da nhos nobidadi pa nhos odja. Nhos imajina si korpu di lixu tinha un algen ki ta staba ativu asi. Nhos imajina, nhos imajina li, gente. Nhos imajina si korpu di lixu tinha un algen ki ta staba ki ta staba ativu moda mi N ta sta li na Facebook. Dja es baba ku tasa. Dja es baba ku tasa. Dja nhos para di N bai na live. N tene negósiu, N tene trabadju, N tene kuza, ma N tra break, N fla, no, ka ten, ka ten nu negósiu. É Kanbra Munisipal di Praia. Algen ta fla, bo é dodu, ma bo ta larga bu negósiu pa kel-li, kel-la. Pamodi, koitadu, ka vale a pena N ganha dinheru pa povu bai pa tonba di rotxa ku es doidu levianu la. Ami é si ki N ta pensa. Cabral é si ki ta pensa. Cabral fla, pamodi bu ka ta da aula na universidadi? Pamodi bo é inteligenti. Cabral fla, no, N ta bai entra matu pa N tra nha povu di miséria. É sin ki N sta nel. Não, N ka sa ben pega na ninhun artesanato pa N ben trabadja, pa N ganha dinheru, não. N sa tra nha povu di miséria. Pamodi si txiga na mon di kel gaju li, é morti dentu di Kabu Verdi. Nhos para di N lé nhos es notísia di Francisco Carvalho, pamodi N post. Ami tudu post di Francisco N ta post. Ael é li djentis nhos odja Francisco Carvalho ta sta manhan na fora d'urna autarquia o futuro do município da Praia dia 26 manhan terça feira manhan terça feira Francisco ta sta 19 hora di Cabo Verde 20 óra di Purtugal, ki é 8 óra di Purtugal di noiti, i 15 óra di Mérka, ki é 3 óra di Mérka. Ka nhos perde live di Francisco, é ka ku mi nau, é ka ku mi. Francisco ka ta sta ku mi nau, e ta sta na otu kanal. Nhos sa ta odja? E ta sta na otu kanal. Nhos ba nha pájina, nhos ta odja kel kanal. Xa-m pô-l asi ki nhos ta pode lé, nhos ta pode odja tudu di un bês. Nhos odja li. Nhos lé ku nhos própi odju, nhos faze fotu. Dja nhos faze fotu di kel print di kel-li. Francisco manhan ta sta na live ki é 26 di nuvenbru, tersa-feira, 19 óra di Kabu Verdi, 20 óra di Purtugal i 15 óra di di Amérika. Mas na Fransa é 21 óra, 21 óra di Fransa, 21 óra di Fransa, di Holanda, di Inglatéra, di Itália, di Suísa, é 21 óra. Ok, gentis? Ka nhos perde es live li. Francisco Carvalho ta sta. N ta spera ki es ta pô-l na. N ka sei na ki pájina, ma mi N ta djobe ki pájina, pa mi N ka odja ki pájina ki sta. Ki N ta pode odja-l, ma N ta konpartilha-l, purki manhan N ka ta faze live na kel óra li. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, nhos tudu ki sta li, nu mantén firmi nes luta. Nun di nos nu ka sa perde, purki koitadu ten valor. É nos irmon, é nos patrísiu, é nos sangi, é nos povu, é nos nason, é nos Praia Maria, é di nos tudu. Nu pode sta na undi nu bai, ma nos é di Praia. Nton nu ten ki luta pa Praia. Nu mantén firmi djuntu pa un Praia para todos. Un boa noite, un boa tarde, un bon dia. Nhos tudu konpartilha es live li pa tudu kurason di kabuverdianu, purki Praia Maria é di nos tudu. Thank you, nhos konpartilha. Txau i manhan ka nhos perde live di Francisco. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau.